이신이나옥싱부 보란타바 메테나 따라암나 옥자리 이신이나옥싱 버마 멘마 용로나바 레박 아시다 통리비 이랑 아시기 하우럭법 카라 레미나시 아이 마망디 이신이나옥싱다 아묵다 하시디 아시디 아이 하이르게 아코기 이신이나옥싱가이나 눅시비드나 시네나 시부뿡 터것비보이나 like, share and subscribe to 비라무 하이리 버로이나 아코기 geopolitics current affair ko amasung history bu pamjaba isininauksinna please like share and subscribe to biram hajiri masida aingonda su pungning thogot pa ma oigadoi ni isininauksin ahanba thoglebe irang ase military junta or khuncha haina parsu isininauksin masi ko maruina ai skun tamlibe isha singi thamjaramge military junta haibe wahi asi kadai rigi lakpano haibe Spanish loan military or political group aduna paliba government adugi namtharaga mullaga run tawba adubuni khoigi military junta halibasi Myanmar gi asi kanana mulibano military junta na kanadagi mulibano haiba wang amlae Aung San Suu Kyi dagi munbani magi mingse khara amni sininauksin Aung San Suu Kyi haina su mupai adubu khara bana Aung San Suu Kyi haina dumami paiko maruina western media singna Aung San Suu Kyi hena pai adubu akhoi gi di akhoi somgi pabam thokpodo duda du Aung San Suu Kyi na maina dum pasiko mahak 19 June 1945 ta poki magi rajniti don party adugi maming kari haina kaugi habda National League for Democracy haina maina khangai NLD haina National League for Democracy lebak ke amana award ke ama pikre 1991 da Nobel Peace Prize phangki adugi sahi adumaktada 1991 adumaktada kari haigini European Parliament na Sakharov Prize piki 2007 da honorary Canadian citizenship ki ewasu phangki ataisu ke ama phangki koi palibesdi khara kaktadani apokpa mapagi maming Aung San kawi Major General oirami amasu British na Brahmada palingai matamda Prime Minister haibdi former Prime Minister of British Burma gi adumaina thausu purami British rule dagi ningkha tamnaba honabada asoba ron amasu lauki kanana Aung San Suu Kyi gi mapa Aung San na adubu ningkha tamba phanggadaba tha tarukhak ngairaga mahakse adumaina hatok piki modern day Myanmar gi founder ni amasung father of the nation hairiga su khangai makhoi gi lebaki Myanmar gi makhoi gi haurugiba irang asisu ngasi ngarang haurupanati 1962 da military coup thoe General Ni Wei gi makhada sahi kuntaruk mahakna run tawduna palami asigi matung 1981 da nationwide protest haugai Ni Win Burma gi president oirambadagi 1981 da retire tawre 1990 da Myanmar da general election tawre masida Aung San Suu Kyi gi party National League for Democracy na sauna mai pagle adubu Aung San Suu Kyi da power sinaba se military na yaraktare asina maram oiraga Aung San Suu Kyi yumda habidi mayumda phaduna thamami hause le soina ko aduga sahi kudithoi amaga 2011 phawba military na run tawduna Myanmar da maina palami 2015 da amuk election tawre masida su Aung San Suu Kyi gi party National League for Democracy na amuk kare adubu military na power di passion na dum leirabi even parliament da appoint tawbagi right phawba military da leirabi asumna military gi sasan makha satharami November gi tang 2020 da Suu Kyi gi party National League for Democracy na parliament seat samri ga humdra ga taruk leibada sahumga mawdha ga taruk phangduna mai pakna sauna dumaina karami masida army na tawribi election ase 2020 gi ko masi proudly oidaba kayama sizinarga kabani haina maran kayama siraki 2021 da military coup amuk thoe asigi namakta Myanmar da laiba khoge laloba singa military ga khut thongna duna hauji phawba sathariba irang asi skun tamleba isa singi ai thamjaramge military coup habidi lona yadaba mawangda government dagi military da power munduna passion ba adubun Myanmar ga thangariba aikhoi som sake wari kharasu pujarake North East India ga Myanmar ga border share tawriba si sawana kilometer lising amaga satruk ka nipu humdo imungni masida Manipur ga thangnaba
किलोमीटर 10 खक्तनी बॉर्डर फेंसिंग तौरीबासी अतैदी संजाबुंग दौना थादोलगा थंबनी को संगिंगबा संगो थोंगिंगबा थो हाइदुना अदुबु होम मिनिस्टर ना नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बॉर्डर फेंसिंग तौबगी अयाबदी पीखरे हाइबा अखोइना लोइना खांगे हाना सनरंबा फ्री मूवमेंट रिजिम FMR अदु टर्मिनेट तौखरे USA मेक्सिको बॉर्डर की मतंग इसिनेराव सिंगना हेना खंबिरमलगनी ममांगी वारी सिंग कयाबदगी मखोइगी फाव अदुक सिक्योरिटी खुलक हांगदना लैरिबा बॉर्डर 1 खारिबा फावबा संगलगिबनी मेक्सिको रोमदगी अखोइगी असिदी बॉर्डर दा सिक्योरिटी फजना लैबा ngamba सुनती फ्री मूवमेंट रिजिम FMR टर्मिनेट तौखरबसु हानिगी अदुम हामु तानी खेनबा यामना चावना लैगनी हाइबदुदी थाजदी इसिनौसिंगी ओइबा मोसु दुम पिबिरमु इरांग असना मरम ओइरगा सही कयादगी म्यांमार की मियोइसिंग थंगबा लैबाक हाइबदी थाईलैंड लाओस बांग्लादेश अमसुंग नॉर्थ ईस्ट इंडिया दा लोना कयामा सेंसनरी मसी इसिनौसिंग इरांग की सु यावरे इरांग की नतबा म्यांमार गा इंडिया गा यंगबदा एजुकेशन दा ओइरबसु लिविंग स्टैंडर्ड दा ओइरबसु इंडिया ना खरखित हेनबना इंडिया रोम दा लेनिंगबा संगिंगबा हाइबसे मसाना ताबने असुमाइना संगपसु कयामा ममांगदगी दुम यावरबने असुम हाइना ममांगैदगी लोना संगलक्तुना खुंदा लैताखरबने अरानबा आधार कार्ड ना सिंगबा इंडिया की फेक डॉक्यूमेंट सिंग कयामा पाइखरबने हौजिक कोना फोंदोरगिबा मिजोराम स्टेट ता प्लान असिना मरम ओइरगा संगजफम लौदुना लैदी कायना हाइदिबा असिदी खरखतने मसिगी मरुओइबा हौरफमदी बॉर्डर फेंसिंग फजना तौदबा अमसुंग बॉर्डर गार्ड फजना थमदबा असिने म्यांमार का चाइना का सु बॉर्डर यामना सांग शेयर तौरी अखोई इंडिया दगी मखोइनि हेलिको चौरांगा 2129 किलोमीटर मु इंडिया दगी यामनि हेलिको इसिंग नौसिंग म्यांमार का चाइना का बॉर्डर शेयर तौरी सि यंगनबदा इंडिया का म्यांमार का बॉर्डर शेयर तौरिसिना 1643 किलोमीटर को अदुबो चाइना की दि बॉर्डर फजना फेंसिंग तौबना म्यांमार रोम दगी अरानबा मोंग द मिटोप संगसनबा ngamde ममांगदी सिनिनाउसिंगैने वीडियो थादोरपा कयामा थेंगबिरमगनी म्यांमारदगी खोइगी म्यांमारदा हुजिक थोइबे इरांग असिना मरम ओइरगा चाइना रोमगी साइड ता संगनबा दुमाइना होनारुबदा चाइना लानमीना बॉर्डरदा स्कोइगी करि हाइगनी स्मोक बॉम्ब काबलकपा दुमाइना तानथोरपना सिंगबा कयामा सोइना थेंगबिरमगनी असिनी खेनाबा हाइबबो ममांगदसु म्यांमार मनुंगदे इरांग कयामा थोखरे असिगी मतबसिदासु नॉर्थ ईस्ट इंडियादा संगलई हाइरि असुंबा इरांग थोलकपदा मखोइगी ख्वाइदगी यामना संगजफम मफम असे कदाइनो हाइबदा नॉर्थ ईस्ट इंडिया सिनेबा नॉर्थ ईस्ट इंडिया दा सु करम स्टेनो हाइबदा मणिपुर अमसुंग मिजोराम नेबा अदु मणिपुर दा संगखिबदुदी मसिंग थादी इसिनौसिंग करानासु काउंट तौदे खंगदे इसिनौसिंग खुदा लेता खरबनी मिजोराम दा संगपदु बावबदी अखोइगी सौराकपा गवर्नमेंट इंफॉर्मेशन अमदी मोय थादोरई हंदक 2021 मिलिटरी जुंता अमसुंग लालौबा सिंगा इरांग हान हौरपा असिदा सिन स्टेट म्यांमार की सिन स्टेट अखोइगी सु थंगरिबा मिजोराम गु सु थंगरिबा असिदगी मियो लिसिंग अनिमुक म्यांमार दगी मिजोराम रोमदा संगसलकी हाइरि मसि कोना मसिंग हेगलकदोइनिको मिजोराम चंपाई डिस्ट्रिक्ट की डिप्यूटी कमिश्नर जेम्स लारिंगसांगना फोंदोरखिबा दुमाइना लैखि म्यांमार मनुंगदा थोगलिबा लान असिना मरम ओइरगा म्यांमार की सिन स्टेट तगी मिजोराम दा मियोय कयामा लाजेनरखि हाइ मिजोराम दा संगसलकलिबा मियोसिंग असे मणिपुर दा मुक लैरुरो युमलिंग काइदिंग लुरो पालुरो हाइना लोना यादबा पोसै पीदुरा मुक थाजलकपा संगसलकलिबा मियोसिंग असे बुद्धिस्ट ओइरगासु क्रिस्टियनिटी दा मुक ओंथोकपा सिनाउसिंग लाइनिंग लाइसोन पुसलई हाइदुना वराव तौबिगनु असेंगबदुनि हाइजरिबसि लाइफम साफम हिंफम फंगनि हाइरगदि मसाना दुम ओलकपा ताबनि PDF ना पीपल डिफेंस फोर्स हाइरिबा लालौलु असिना मखोइना अखोइगी मिलिटरी जुंटागी इसिनौसिंग केम अनिखम ममांगदा खुदुम चनसनकी असिना मरम ओइरगा अखोइगी म्यांमार मिलिटरी जुंटाना नोंथक्तगी लंदाकी मसिदा थादरकपा बोम नॉर्थ ईस्ट इंडिया दा ताई तादी हाइदुन ममांगदा दुमाइना तौनखिबा कयाम लैखरे असिगी नोंथक्तगी लंदाबा असिदगी म्यांमार गी मियोइसिंग अमुका हेना नॉर्थ ईस्ट इंडिया मरुओइना मिजोराम अमसुंग मणिपुर दा सेंसलकपा हेंगलाए 2021 फेब्रुआरी की मनुंगदा म्यांमार की मियोय कयामा नॉर्थ ईस्ट इंडिया दा सेंसलखरे हाइ म्यांमार दा मिन आउंग लियांग की मिलिटरी दा पावर हेंगलकपा असिना मरम ओइरगा मणिपुर दा लोना संगसलकपगी असेंबा रिपोर्ट लैत्रि लौबिनबा थिंबिनबा लैत्रबनिना मिजोराम दा 32794 म्यांमार दगी सेंथोरपा मिजोराम दा संगजफम लौदुना लैदि हाइदि मसिंग असी एक्यूरेट ओइदे खरा अमना हाइबदि लोकल एड वर्कर्स सिंगनदी 50,000 मुकनी हाइदि
asdagi helaboy haibasu tamangamde relief camp da leiba mari matagi yumda leibasu yauri haidi lana se Myanmar manungda kalibanena Myanmar da hanbagi wafam leite aduna Mizoram dagi Sisipur gi through da Manipur da sanglakpa kayam su isina noksing yawrum haiba tamangamde Mizoram state khundariba Mizo sing yawna somda khundariba sing maroina kuki sing isina noksing amasung Myanmar gi sin state ta khundariba asiga masin manauni hairibni aduna free oina sangthok changsan tawba haibse masana dum tabane bisina noksing amana amada adum mateng pangba se masana adum tabane asida natana sin state ki wafam khakong natana Rakhine state sin state ki makha thangbada leiriba se asidagi sumiyoi ke ama adumaina lotna Bangladesh amasung North East India da sanction ki haidi kayam jaksal khibno haiba masing di khangde adu Mizoram gi di Mizoram government na thamlakpa masing aduni isina noksing aduni Manipur da kayam changa kharbno haiba di isina noksing khangba kanan tigat pinaba yingsan binaba leitrabani na madu masing khangdrabade ahambada 2023 November thada military junta da Myanmar gi San state da lalouba singna khut thaba horki San state China amsung Thailand ga su border share dumaina tominari asumhaina irang sa tapna tapna Myanmar gi mafam atai sing da su sumaina santorakiba akan mamong da sumaina khut thadarakiba lan songla from mafam ama dumaina oiki Sin state amasung Arakan state da su MNDAA Myanmar National Democratic Alliance Army masida kana kana punmi nari bano haibada koigi Arakan Army Kachin Independence Army Tang National Army PDF People Defense Force atai chu kaya mai sin noksing masida yauri asumhaina makoiga military junta ga khut akan mamong da dumaina thonaki United Nations Organization gi matungina Myanmar da military ku lakpadagi San state ki oina lising humpu muk aduga punna Myanmar gi oina lakun muk hena mayu makai thadukuna sena khare haidi adu oiragadi isini nauksing khaina su khanbiro akhoi state Manipur da kaya yamna sanglamgani haibu isini nauksing mamang da su khara panja khare 2021 da Min Aung Hlaing na lusingba junta state administration council na SAC na military coup tawbani kanagi mathakta National League of Democracy government gi mathakta government power loktholaga military na paishan ba haiba tare masidagi Aung San Suu Kyi phare amasung magi party gi high official sing yauna zenda pharga dumaina thamjale kari sajda 2020 gi election ase namthak tawi free and fair election ama ohende haibigi sajda adubu West Leibak singnadi November 2020 gi Myanmar gi election asida asoiba karisu laiti hairagi Aung San Suu Kyi gi supporter hoina isini na ngena masidagi dum thoiba angkase adum khara bhab ta birangre haiba dum thajai 2008 ta anova constitution ama semki democracy hena mapang kalanaba 2008 constitution asigi matungina parliament da 28% city military person gi thamgadabani asibuni hybrid regime haibasi asigi matakta home affairs border and defense ase military na control tawgadabane military na paigidabni military gi makhada thamgadabane asini 2008 ki constitution asida yanariba asi ataina government na haibidi civilian government na Aung San Suu Kyi gi khoigi party National League for Democracy na home border defense and military na khoigi paigragadi power se military gi khutta loina tabani haibidi defense asi military na paigadi power se kana gi mukhuta laigani military gi khutta masana laiba haibise dum tabani asumna penada ba haibidi military gi mayokta penada ba ase 2000 da yam hengalaki February 2001 da military coup tawre parja irang haure military gi mayokta general strike civil disobedience campaign kayama asidagi Myanmar da spring revolution haure demand kayama thamre Aung San Suu Kyi gi amasung political leaders sing thadoro haiduna 2020 gi election adu sana hangadabani civilian government mathau taholu amasung 2008 ki constitution adu muthatlu haiduna haibidi military na home affairs border amasung defense passion base passion ganu haiduna amarom de sinauksing Myanmar da khuigi Suu Kyi gi government purakpa haibase Myanmar da democracy purakpa de nakana mada parjana talakli base democracy gi demand haibi yai hunta army gi mayokta anoba rajniti jonama semle democracy purakpa pamba singi masibu kari kauge haibda bidong su hutlo kauge dmaina
sininausing Burmese law ni ko pa abdi kitang kloide masi si ay ira hapsaramge masi kari haibno haibda Burmese law da national parliament haibne democracy purakna ba khanare sininausing masida civil society pro democratic processing loina sune yaure karagi mayokta military junta gi mayokta masdagi demand kalakpa irang kalakpa asdagi military junta na sininausing khutta ba hore lalauba signal lotpa khunsing skunsing mai tha ba hore nongthakagi landa ba hore asumna Myanmar gi irang ase haurakibane Myanmar da democracy purakpa haibase saina nam thabaga sabane nakan amada yengluraga saina lairamdarba military junta sininausing hana maithiram basu yai aduga democracy pamba saina nam thaba pamba laibakna Myanmar da democracy purakpa pami aduna democracy purakpa pamba laibak sing ase lairamdraba nahana lan horiba sing ase loina military junta na dumaina iralaina nam tharam basu yai bisinaush asini sininausing chawrakpa akoigi Myanmar da thokliba irang asigi horpam amasung hojik lairiba situation haibitari ko miyoi kaya ama lan asida maram oiraga lanjengna khreb masida akoigi northeastern India asisu asobu mafam amane makoigi lanjena phab makhatana ni nemina si sininausing Myanmar gi matang asi anoba pau kaya ama ko asiarga pura thaba mechina kaina nabaya thangni jari kangai pa imana yai fari yai faminars